Haleluya. Amen. Eyokuba aba bacinezeleyo ndibakhulule. Haleluya. Aba bafayo ndibanike ubomi, aba babuyelekayo ndibaphilise, aba babhubhileyo bafumane ubomi obungunaphakade. Haleluya. Aba bagwetyiwe bakhululeka, abathinjwe bakhululeka. Haleluya. Amen. Ngomoya wenkosi utheni? Uphezu kwaYesu. Ithi iBhayibhile naxesha uYesu Kristu sefikile ngoku ehamba ngenyama apha kwiTestamente entsha, washumela kwalaa vesi eyi-1 eyibhalwe kubani? KuIsaya. Wathi umoya wenkosi uphezu kwam, esi sibhalo namhlanje sitheni? Sizalisekile. Ithi iBhayibhile baze bakhangela amatye bafuna umxulo uba bemazi uzalwa phi na. Haleluya. Amen. Amen. Kanti uYesu Kristu uzobenza. Haleluya. Amen. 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 So nawe xa usowungele kuYesu Kristu, sesuzameni leyo mawenziwe ngokube sisidalwa esitsha, ungabi nguye laa mntu kusaziwa ngexesha ungenasindiswa. Amen. Wenziwe. Haleluya. Amen. Ungabusavuma ungene emgibeni, wenziwe. Haleluya. Amen. Ungabusavuma ungene ebulingweni, wenziwe. Haleluya. Amen. If ever ubusisoni, wenziwe ongcwele. Haleluya. Amen. If ever ubunamandla, wenziwe ongenamandla. Haleluya. Amen. If ever ubuligwala, wenziwe ongelilo igwala. Haleluya. Amen. If ever ubukade unyathele, wenziwe ube nguwe onyathelayo. Haleluya. Amen. If ever usathana bekade ekuqabela, haleluya, ungalali ebusuku ngenxa kasathana. Haleluya. Vumeni wenziwe namhlanje, kuba nithi izwi kaThixo usathane ubhilonga phi? Phantsi kweenyawo zethu. Haleluya. Amen. So mayibe nguwe owenziwayo namhlanje uba unyathele bani? Usathana. Satan. Amen. Hallelujah. Amen. Wenza ngoba imfundo eshumayelayo ukuba ihasi lingazazi uba linamandla kangakanani, alinovuma uba litsalwe ngumntu, alinovuma uba likuqatyelwe ngumntu. Haleluya. Amen. Qha ingxaki yalo alizazi uba lona linamandla ukwedlula umntu. Amen. Haleluya. Amen. So ngoku namhlanje sizokwenza uba sizazi uba singaphezulu kunabantu, kunosathana. Haleluya. Amen. Sizokwenza uba sizazi uba uThixo esihamba naye ungaphezulu kunoThixo okhoyo phi? Ehlabathini. Ehlabathini. Haleluya. Amen. Ngoba iBhayibhile mosithi mkhulu ongaphakathi kunathi kunalo osezweni. Haleluya. Amen. Sizokwenza uba sazi loo ndawo leyo. Haleluya. Sizokwenza uba siyiqonde, siyisebenzise laa ndawo. Haleluya. Ngoba izwi kaThixo lithi abantu bam, that means abantu bakaThixo, bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje uzokwenziwa umntu onolwazi, uzokwenziwa umntu otheni? Owaziyo. Amen. Haleluya. Amen. Not umntu ohamba ongaziyo, umntu ohamba engaboni, not umntu ohamba engaqondi. Uzokwenziwa umntu oqondayo. Haleluya. Amen. Uzokwenziwa umntu ofundileyo. Haleluya. Amen. Uzokwenziwa umntu onobulumko. Haleluya. Amen. Uzokwenziwa umntu onamandla. Haleluya. Amen. Uzokwenziwa umntu ongahlulakaliyo. Haleluya. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile uSirayeli theni? Akagqibi, Amen. akahlulakali. Amen. Haleluya. Amen. Uzokwenziwa umntu olikroti. Haleluya. Amen.